Mata. Ye, kayaknya malam hari ini tuh baju dress code paling laris adalah warna hitam dan putih ya. Betul, dan selendang. Iya, betul. Tuh, Kak, kita pakai selendang. Oh, sama, yes. Adik-adik juga pakai selendang ya. Betul sekali. Iya, jadi kiranya kita semua boleh semakin mengabarkan berita sukacita kepada sesama kita. Ngomong-ngomong soal kabar sukacita nih, Dek, kita sebentar lagi akan mendengarkan kabar sukacita yang akan disampaikan oleh pendeta kita, Pendeta Sura Purba Saputra Purba. Betul. Ya. Oke, mungkin tanpa berlama-lama kita langsung saja panggil ya, Kak, ya. Betul, nanti setelah renungan akan ada penampilan dari Mamre ya. Ditunggu ya Mamre ya, sudah siap ya. Oke, renungan dulu Mamre ya, baru kita persembahan pujian. Baik, kami panggilkan pendeta kami, Pendeta Sura Purba. Selamat malam man banta kerina. Enggo pusuhta bagi itarik kerina ku bas nyanyian pujian. Aku pe enggo lupa ndai setuhuna maba renungen e. Jadi, ya, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, malem ate kami Tuhan, banci kami nehken persembahen puji-pujin kami, enden pujin lintas generasi, arah runggun kami pamulang man kemulian gelarNdu. Bage pe Tuhan, kami pe tuhu-tuhu menikmati, merasaken kebaiken Tuhan arah kerina enden pujin enda. E maka Tuhan, ilengkapi kami ka arah renungen kami kerna kataNdu, gelah alu bage Tuhan sampur kerina keriahen ras kemalemen ate man kami bas berngi sendah. I bas gelar Yesus Kristus kami mindo man baNdu. Amin. Kata Dibata man banta i bas malam puji-pujian Christmas Serenade enda, alu tema "Bernyanyilah bagi-Nya, bermazmurlah bagi-Nya", Mazmur 105 ayat 1 sampai 4. Demikian firman Tuhan. Bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah nama-Nya, perkenalkanlah perbuatan-Nya di antara bangsa-bangsa. Bernyanyilah bagi-Nya, bermazmurlah bagi-Nya, percakapkanlah segala perbuatan-Nya yang ajaib. Bermegahlah di dalam nama-Nya yang kudus. Biarlah bersuka hati orang-orang yang mencari Tuhan. Carilah Tuhan dan kekuatan-Nya, carilah wajah-Nya selalu. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas inangkihken enden pujin enda ndai, tek aku makana lupa kita kerina kredit motor, kredit mobil, tah kredit rumahta. Ya, jadi kerina masalah-masalahta si jadi tangkelen beban-bebanta kerina, jadi dimenahang kerina erkiteken enden pujin enda. Ja ia letakna pujian enda maka menjadi kekuatan. Yesus adalah pokok pujian kita. Ya, artina enda Christmas Serenade enda ningetken man banta tentang kebaikan Yesus Kristus. Jadi, arah enden enda kerina maba pusuhta guna nggejapken kebaikan Yesus Kristus man banta. Alu bage i bas kita menaikkan nyanyian pujian enda pe, segelahna ngena ate Tuhan, bagi uga ulina pusuh Tuhan, bage kalah arusna pusuhta pe nehken pujin man Tuhan. Lang adi nakapndu hanya adi bagi kata-kata Tuhan Yesus, bangsa ini hanya memuji dengan mulutnya, tetapi bukan dengan hatinya, la jadi persembahen si meherga nandangi Tuhan. E maka alu bage mari siperiksa, ya, adi ateta rende muji Tuhan, siperiksa pusuh peratenta. Apai si lebih melala i bas perbendaharaan hati kita, mengingat kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh teman-teman kita, keluarga kita, atau lebih banyak kita menyimpan nembeh ate, kekecewaan, si la ngena ateta, apakah enda si putar-putar i bas kegeluhenta? Ertina bahwa e kerina la erbahanca kita sehat. Si erbahanca kita sehat bahwa di dalam hati kita menjadi perbendaharaan memori-memori, kenangan-kenangan, ingatan-ingatan yang baik. Jadi sekali paksa sekalak pernanden mereken kesaksin kerna transformasi kegeluhenna, kenca ia ngaloken Yesus Kristus. Nina bagenda, "Meriah kal ukurku kenca aku erkiniteken man Tuhan. Adi sedekah enda lit temanku si seh kal ateku nembehna, aku enggo erpadan adi mate ia, aku la nggit reh ndahi ia. Tapi genduari ntah kuga maka bage, enggo nggit aku reh ndahi ia, katawari pe ia kari mate, nggit aku reh ndahi ia." Adi bage akapndu me kin, berobah nge ndia pusuhna, atau tetap denga ka nge si gelgel? Ya, ertina bahwa arah kata-kata si nikatakenna, "Adi mate pagi ia, la aku nggit reh," nina. Enda genduari enda, "Katawari saja pe ia mate, sikap aku reh." Berarti dandu je-je denga kap lalap e me kin. Maka alu bage lenga bo berubah kai si lit i bas dirina. Adi bage denga perukuren, perukuren ndai jadi bagi komputer ntah pe laptop si kena virus. Jadi lambat ras megati error. I je me perlu kal kita penampat Tuhan guna membebasken kita. Soal kiniteken kempak Tuhan e me soal perukuren. Enggo nge ndia benar caranta rukur kerna kegeluhen enda? Apai ka i bas kita ngukuri kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta? Si jadi tangkelenta e me kap uga maka Tuhan lenga ncidahken penampatna man banta ninta. Si niukuri kita megati si lenga dat kita. Tapi megati ka lupa kita kerna kai si nidatken kita. Ya, ertina megati kita mengeluh, "Tuhan, mengapa saya sakit?" Cuba kandu bayangken piga kalak kita si pulung i jenda, piga kalak si kita sehat-sehat. Pernah nge sisungkun Tuhan, "Tuhan, kenapa saya sehat?" ninta. Jadindu je kap ia rusur kurangna bas kita me kin. Bas sakit e, "Mengapa, Tuhan?" ninta. Tapi sanga sehat kita, sanga megegeh kita, labo sikataken, "Mengapa saya layak menjadi orang yang sehat?" Jadi dandu bali ka nge enda bagi cerita tentang seorang politisi, seorang politisi yang mengikuti pilkada, lalu ada temannya yang tidak memilih dia di dalam pilkada itu. Lalu dia bertanya, "Mengapa Anda tidak memilih saya? Kan selama ini anak Anda sekolah juga, saya yang memberikan biaya anak Anda sekolah. Saat Anda sakit juga, saya yang membiayai biaya rumah sakit Anda. Di dalam usaha-usaha yang Anda jalankan juga, saya banyak berperan serta di dalam kehidupan Anda." Reh nina, alasannya begini, "Karena baru-baru ini tidak ada yang Anda perbuat bagi saya, jadi saya lupa semua," nina. Payo nge akapndu bage perukuren, payo nge akapndu bage perbahanen, ertina bahwa si nai-nai nari mehuli ban temanna ndai la ingetna. E maka bas si lenga lakokenna mbaru denga, em si jadi alasenna makana la ipilihna temanna ndai bas pilkada. Adi ikataken bas Masmur 103 ayat 2, "Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya." Kegeluhen si sehat, ya, kegeluhen si sehat. "Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya." Semua kebaikan-Nya mencakup semua berkat-Nya dari dulu, sekarang, dan pada masa yang akan datang. Hati yang tidak bersyukur tidak menyenangkan, terutama hati orang Kristen yang tidak bersyukur tentu tidak menyenangkan. Ya, jadi erteman ras kalak si la bersyukur la ntabeh. Tapi amat senang bila kita bisa berteman dengan orang yang mampu mengucap syukur. Jadi alu ende-enden pujin si ninangkihken kita bas wari sendah memampukan kita untuk mengatakan bujur lalap man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen. Ini jugalah Christmas Serenade pada hari ini juga menyatakan kepada kita bahwa di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Lalu kata malaikat itu kepadanya, "Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu, kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan." Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah, katanya, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya." Kurenung-renungken erti perkataan enda, bahwa kelahiran Yesus Kristus pas bagi tema si niangkatken kita, Christmas Serenade, bahwa lantunan, pujian, hormat, kemuliaan bagi nama Tuhan, karena kehadiran Tuhan di tengah-tengah dunia, yang paling berharga, yang paling utama itu di dalam menyambut Tuhan itu adalah nyanyian pujian. Nah, kuidah jenda makana orang yang paling beruntung pada saat Natal itu adalah para gembala yang dianggap miskin, yang dianggap tidak bernilai, yang tidak berarti. Dia mendengar nyanyian pujian yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling unggul. Ya, jadi bukan merendahkan nyanyian pujian yang kita sampaikan. Nyanyian pujian kita ini juga membuat kita yang hadir semua ini, yang menikmati nyanyian pujian ini, kita juga adalah orang yang beruntung mendengarkan semua nyanyian pujian ini. Tetapi maksudku mengatakan bahwa para gembala ini adalah orang yang paling beruntung karena paduan suara yang terbaiklah yang didengarkannya. Para malaikat yang bernyanyi bagi kemuliaan nama Tuhan, dan penontonnya adalah para gembala yang terpinggirkan, yang terlupakan. Nah, jadi bas hal si enda dahndu sidah makana megati kal situhuna, adina sibandingken misalna Pendeta Stephen Tong, megati kal ia jungut-jungut man jemaatna erkiteken la nggit reh mbegiken konser. Padahal mbegiken konser e nina erbahanca kalak makin pintar. Ya, jadi enggo pe pintar ia banci makin pintar ia erkiteken mendengar konser bagelah. E maka melala kal berkat Tuhan si niterima kita, arah kita rindu mendengar nyanyian pujian, dan kita memang mau hati kita ini dipenuhi dengan nyanyian pujian, dipenuhi dengan kebaikan Tuhan. Jika hati kita dipenuhi kebaikan Tuhan, dipenuhi dengan nyanyian, maka hati yang murung berubah menjadi hati yang penuh sukacita. Karena perbuatan Tuhan yang ajaib, yang dipenuhi dengan pujian ini, mengisi dan mengalir, mengubah hati, pikiran kita, orientasi, arah tujuan kehidupan kita, supaya mata hati kita semakin peka melihat segala kebaikan Tuhan i bas kegeluhenta. Ya, jadi dengan mendengarkan semua nyanyian pujian yang dilantunkan pada malam hari ini, membuat kita semakin peka, semakin terarah untuk melihat semua pekerjaan dan kebaikan Tuhan di dalam hidup kita. Endam kebayaken si nialoken kita, endam kemewahen si nialoken kita i bas wari sendah, betapa beruntungnya kita bersama-sama menikmati dan menyampaikan lagu pujian bagi Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kehadiran kelahiran Yesus Kristus disambut dengan nyanyian pujian yang termegah, yang terhebat, nyanyian para malaikat di padang Efrata. Dan pada hari ini juga, Tuhan, nyanyian para malaikat itu kami lanjutkan. Kami sampaikan juga nyanyian pujian kami sebagai jemaat yang mempermuliakan nama Yesus Kristus. Ate kami, Tuhan, pusuh kami pe idemi alu puji-pujian, idemi alu kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami. Gelah alu bage, Tuhan, reh sukacitana kami, makin semangat kami ndalani kegeluhen enda. Janah alu bage gejapken kami lalap uga kiniulin Tuhan si ngaturken kerina perdalanen kegeluhen kami. Hati kami sungguh bersyukur dan hati kami sungguh diangkat pada hari ini dengan mendengarkan nyanyian pujian. Terpuji gelar Tuhan. Soli Deo Gloria. Haleluya. Amin.